ahari ino modoka yashobora kudusobanurira niba yanyujije mu kirere. Obutikirizana bureberekireho bwa nyuma y'abataka bakorekamu akakumuriya Mureme John hamwe n'omukazi we Nyirabakunzi Evangelista abo kubateekatekaho kugira ngo nibo bihire amabare omu ruguuto rw'abataka. Aberebire nagabo nibagira ngu aba babiri bizire na motoka kandi batandika kuyora amabare agabataka batireho okwenda kuuma oruguuto rwabo. Omukuru w'entebe y'okubanza ahabwa ekyaro kya Bikora Kazungu James ashoborire ngo abataka nubashyira ha mwanya ogu kandi bakazibira motoka egi kutwara amabare kandi ubwo yongere yashoborera ngo oruguuto oru rumazireho ebyasha bingi kandi rubendo yamba abantu okutwara amatungo gabo omu mahanga agetorere ecweka eki agari mu kirya Rwanda hamwe na Kongo. Wa gatatu ari kuza gupakira arajana amabuye ayakuye mukwe, ariko ikintangaza nuko avuga ngo nta muhare buhari, akaba kuja gutanga ubujuzi mu koti ngo ntanze yigeze ba hano. Kazungu James ayongere yagira ngu enyumaho Nyirabakunzi Evangelista akaba yagira mu koti aruhakana so kubaho ko rugutoru ngumbwene eki nikibasa kuba nico kibagemeserize okwiyaha amabare. Abaho ahantu hahoze inzira kuva kera taramenya ubwenge, aho namenye ubwenge nasanze iyo nzira tukifite ubutunzi bw'inka zikihari. Iyo nzira twanyuragamo tuja abantu baja kuvoma amazi mu cuho n'inka zinyuramo zija gushoka amazi mu cuho. Noneho inka zibaye nke ubutunzi bugabanyutse abantu batandika kuyifunza kuyihinga. Noneho kubw'amajambere y'igihugu cyacu tubona yuko iyi nzira tuhaga turategana dufite abarwayi turabajana mu maboko. Umuringo nugwo gumwe duhimbaze Daniel hayongere yashobora ngo bunka bataka bakabaye koziremo murimo okureba ngo bagumana bagarraho oruguuto rubusya okwenda kuyamba bebyiruka abarumuka pichipichi hamwe n'emotoka okwenda kurabaho nkonka bataka abayangire entunguka egi abarimu Nyirakashaze Beatrice hamwe Nyirabakunzi Evangelista bari mbagezeho kureba ngo entunguka y'ecweka egi yagarike nyuma kandi omushango ogu gubire gwatwirwaho mu koti ahabwa abantu aba abarukoso rw'utoru. Amabuye y'abaturage yo mu gishe yaduhaye bayasuke imodoka iveho imodoka inyureho, ariko amabuye y'abaturage agarutseho. Ariko Nyirabakunzi akore statement avuga yuko imodoka itagurutse yuko ayikoreshaga uyu muhare nawe awukoreshaga. Abandi bataka baramunyira guhigwa Rose na Nyiramariza Flora bagira ngo rugutoru rubire rwatandikire kureta hentunguko mu cweka konka ebiriyo nibibaho nibiretaho butikirizana kandi bandamye entunguka. Njewe ubwo mwanya go nturiye na mukuza ino ndi gushingirwa iyi nzira nayisanzeho inyuragamo abantu twewe ikanyuramo n'inka ikanyuramo n'ihene. None aba bakozi b'imihare batugiriye neza nko mu burwayi batereka hari ahantu twatsibure. Abandi bataka nabone bacwera urubanja rya Mureme John hamwe na Nyirakashaza Beatrice okuremesa oruguuto rukorwa ekiri kureta hwembandama. Kotari kuvuga ngo nta mabuye ngo nta muhare guriho ngo nta nzira iriho. None imodoka twe tugeze ngo tuyifatireyo arazana abo bantu baritabaza bagiye kwenda atubwira imodoka yanyuze. Ebyona beshangirweho kandi ahiriya Mureme John abirashobirwe bwanyuma y'abataka kuzibira motoka ye ayibeye kurira amabare konka we agizirengwa amabaraga abiragihiro mufamu ye hatari haruguto. Nta kibazo kubera twese tuyinyuragamo, ariko amabuye nibakora iki nibareka tuyakoresha kubera twayakoze iki twashizemo abakozi tugukora iki kugira ngo tuziture umurimo gwacu urukundo. None abaturage bashaka gukora iki amabuye ngo bari bakoresha iki umuhari. Gashakwa Adonia Tuheire omuri Kisoro konka.